thôi chìa mà nụ, trời ta chả lạc nó khổ nông ca nghe. Biết bố rán bàn bố thà, chết đọc mình xa mà bà sọp mùi. Mà nụ đã chết vơ ca nghe bật bà gọt, mình lấy lo, chì liêu vầy. Chết lấy lo của rộ bài, đọc sài bánh hà. Tụ bày ca nghe nụ tố yếu rít thông dàng nà, cùng thang ngay mùi, nâng xâm rạch phô, đó là ô bà bày mình khan lại. Bà phết này ca chả lạc. Tì mùi cư chả nạ chả lạc, phân ai khang cổ hoa. ឆ្លាតតាមផ្លូវកាយគឺការរវេះរវៃចេះលៃលោករកបាយក្នុងការងារដូចជាការភ្ជួររាស់កាប់កោះលីសាយរែកពន្នជាដើមឆ្លាតតាមផ្លូវវិជ្ជាគឺសំដីវិជ័យចរចាថ្លែងទៅអ្នកណាស្ដាប់ទៅគឺដូចជាក្លិនបុផាក្រអូបទន់ភ្លន់សុភាពរាបសារចេះប្រមាណកាយាមិនអួតអាងអាត្មានាំក្រុមគ្រាទុកខ្លោចផ្សារដល់គ្រួសារនិងញាតិមិត្តនោះឯង ចំណុច មួយ ទៀត គឺ ឆ្លាត តាម ផ្លូវ ចិត្ត គឺ មាន គំនិត រិះ គិត រក លោក លៃ តាម សតិ បញ្ញា ស្មារតី ដោយ ឧស្សាហ៍ ខ្មិត ខ្មៃ សម្ភី ព្យា យាម គិត ការ កុំ ទំនេ និង ដែល ថា គ្មាន ភារកិច្ច នោះ គឺ ត្រូវ ប្រឹង ប្រែង ព្យា យាម ឯ ការ ឆ្លាត របស់ ពុទ្ធ ចិត្ត គឺ ឆ្លៀវ ឆ្លាត នៅ ក្នុង កិច្ច ប្រតិបត្តិ និង តួ នាទី របស់ ខ្លួន ត្រូវ ធ្វើ ដើម្បី ជា ប្រយោជន៍ ដល់ ខ្លួន ឯង ផង និង សង្គម ជាតិ ផង នេះ គឺ ជា ការ ប្របី ប្រាជ្ញាឆ្លៀវឆ្លាសឆ្លាតវាងវៃចេះរិះគិតដោយប្រាជ្ញាស្មារតីទទួលខុសត្រូវជាអាវុធដ៏ប្រសើរគណាសាធុធានថ្ងៃនេះក៏នឹងលើកឡើងសម្ដែងតាក់ទងទៅនឹងសេចក្តីគោរពនិងព្រះមានព្រះភាព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាការគោរពចំពោះបុគ្គលដែលគួរគោរពជាមង្គលដ៏ឧត្តមហើយការគោរពនេះទៀតសោតធ្វើឲ្យយើងនឹងមាននៅ អានិសង្សខ្លៃថ្លានណាបងបានតកាត់នៅក្នុងទីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ហើយកាត់ក្នុងកំណើតណាណាក៏មានលៀបមានយុះមានបរិវារច្រើនអញ្ចឹងយើងការអោតលំទោនគោរពដល់អ្នកដតីទីណាធ្វើឲ្យយើងបាននៅកិត្តិយសកេរ្តិ៍ឈ្មោះដ៏ល្អតែបើយើងឆ្មើងឆ្មៃយើងមានមាននេះរឹងតឹងហ្នឹងគឺរមែងជាបុគ្គលដែល នឹងតែងតែទៅកាន់ទីទៀបនឹងហើយអាចថាប្រមាទមាក់ងាយបុគ្គលដែលគួរគោរពអ្នកដែលមានគុណមានឪពុកម្តាយឬក៏ថាព្រះសង្ឃឬក៏នរណាណីដែលមានគុណវិសេសថ្លៃថ្លានឹងយើងមិនគោរពមិនកោតក្រែងនឹងទៅទៀតគឺថែមទាំងជាអ្នកអភ័ព្វទៅដោយនឹងឃ្លាតឆ្ងាយចាស់អំពីយុសេរីមង្គលនៅក្នុងជីវិត ដោយជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាបុគ្គលដែលមានការគោរពអោនលំទោននោះណាបងជាភាសាបាលីថាអភិវេទនសិលេសនិចចังវុធាបច្ចាយណោចតារោធម្មាវធន្តអាយុវណ្ណោសុខังពលិងលោកតែងតែសោតពេលដែលញោមប្រគេនចង្ហាន់លោកហើយឬមួយក៏កិច្ចឯណានេះមួយលោកស្វាធ្យាយធួរនឹង ការស្វាធ្យាយប្រធាននេះមិនមែនផ្លុំសេរីមិនផ្លុំយុះមិនផ្លុំបន់ចូលទៅក្នុងជីវិតញោមទេប៉ុណ្ណាគ្រាន់តែបើកបង្ហាញថាពនឹងធัวគឺពទាំងឡាយ 4 ប្រការគឺអាយុមួយពណ៌សម្បល់កាយមួយសេចក្តីសុខមួយកម្លាំងមួយអញ្ចឹងយើងតែងតែសុំពរសុំជ័យចង់បានពរពីអ្នកណាពីអ្នកណីប៉ុន្តែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាម៉េចពរទាំងឡាយ 4 ហ្នឹងពរគឺអាយុនឹងធัวគឺពរទាំងឡាយ 4 ប្រការហ្នឹងគឺអាយុមានអាយុវែងពណ៌សម្បល់នឹងមានពណ៌សម្បល់ល្អរាងកាយហ្នឹងនឹងវណ្ណៈនឹង សុខៈសេចក្តីសុខកាយសុខចិត្តនិងពលៈកម្លាំងមមួននឹងបានមកពីណាគឺថារមែងចម្រើនអស់កាលជានិច្ចដល់អ្នកដែលមានសេចក្តីនឹងអោនកាយថ្វាយបង្គំដល់ព្រះរតនត្រ័យជាប្រកដីនិងអ្នកដែលមានសេចក្តីគោរពកោតក្រែងដល់បុគ្គលដែលជាអ្នកមានសេចក្តីចម្រើនដោយគុណមានសីលគុណជាដើមឬដែលចម្រើនដោយវ័យគឺចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យ អញ្ចឹងអ្នកដែលមានសេចក្តីគោរពនឹងនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យឬមួយក៏អ្នកដែលមានគុណជាពិសេសហ្នឹងគឺឪពុកម្តាយរបស់យើងនឹងហើយហើយអ្នកដែលមានគុណឯណាឯណីទៀតហើយមានសីលគុណជាដើមបើមានគុណនៅក្នុងខ្លួនគុណធម៌ហ្នឹងបងបុគ្គលហ្នឹងជាបុគ្គលដែលយើងគួរគោរពហើយយើងគោរពហើយ
cứ tha mình bách xong ở vây bị bậc cô lên tê dân cơ bộ phục mà đáy bách xong ấy bị quá tê phải một cung bè mình bong bọn bài bọn xong ở vây bị bè tê cứ tha bộ buôn bậc ca nâng cứ xâm rạch đòi dân miền là dụ về anh vui dân che cơ rụp che cao cài nâng á chân bóng xâm đánh tha chưa mong cô đốt đòm nâng thật tiệt nó nông mong cô lửa sốt nâng chung phục tị bấy bó nâng đại bóng trung nâng bàn ỏi dân kích ở chân ngay tệ tôn tên nâng ca sạp cục nâng cứ kích ở chân ngay ấy kích ở chân ngay bì bà cô lửa hái ỏi sạp cục bình định nâng đòi chung nói tị bấy nâng cứ nhưng cứ thả ai miên ca chế cổ rụp cột kèm hay mà giang tiết rương ca sạp cục nâng ca nạ bật cục bật cột biến nôm ở dân vị nìa cục bật đất nôm ở dân chùm ràn hay đại chia chùm hiên này ca đi chùm ràn nông chỉ vật chia mô là than cử này chùm này đăng nâng côn ở thua áp xem tiết thì chàn đại dân bàn sạp cục bật đất nâng bần tọp móc tớ bà ông trông này nôm ở dân nâng bô chia cổ rụp bộ cốt đại của bố chìa dân tay thật lực bố chìa khá là bố chìa khá màu bố chìa ấy dẫn nó bố ta bố chìa nó bố chìa dần nào ca bố chìa chìa danh bố khá là nó bố chìa danh đại ca xâm lập sát nó thoai thoai bè prong mấy cái chân tay bố ta nó khá nông bà bố tà sát ná này dân bì ca cổ rụp ca bố chìa nó miên bày dàng bố tì mũi cứ bác kẻ hạ ca lực xa xa dân bố chia cổ rộp kê đầy ca lực xa xa bố chung bố bố cô đầy miên côn ở thua cổng khu bố miên chấm này đang là ồ chạy ra giá mê rời dết trăm trấu nâng miên ca bà bật lại thân hô chia tí cua cổ rộp chẳng á bố nẹ đầy cua cổ rộp đòi bồm đầy ca cổ rộp dân mẹn thật khơn kê là ồ khơn kê bà xa khơn kê thay thay hai tâu bằng tốt bằng áp rồi môi cô nâng nị dây bịa chạy đọt ai nà nị muối anh nâng mẹn chú mua tha ca bô chia cổ rụp đòi bộ cô đại cua cổ rụp tê bộ dân tay chia bật tú xả rái chú mùi bộ cô nôn nâng hai chân dân riêng riêng thuê chất dân nhịn nhộm ở chê xa xa chê lực đồng cán chú mùi nẹ đài xong cua đòi ca xa xa bộ vì mình khó ai bì dân prang prang hai dân bàn phòl tê bộ nâng bà dân prang prang hai mình bàn phòl thuê xa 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 dòng cá có dân mình thuê đây giang nam mấy ca phổ biến là ó vì miền phơi chẳng phơi là bánh ca cà rốt ca bồ chia vì nẹt đất tây đường ai chẳng dừng riêng cà rốt riêng bồ chia chấm bún nẹt đại miền bon nẹt đại ban phơi là ó chẳng tới anh đang chấm nói tỉ mùi và nát ca cà rốt ca bồ chia nước miền bảy giang gạo thà bắc cả hạ ca lực sờ sờ chấm nói tỉ pi cư sạ cà rạ nương ca thay ca bậc kén được chun miền này thà ca phơi sạ cà rạ cà rốt bố chia đòi bậc cô nâng á bố miền à hà miền xung liệu bằng bẹ cường bò đi phô bấy nâng tha dân bố chia dân thoai miền nâng tha bậc cô nâng cua xong cua nâng tổ tua nâng ở quay để dân aoi nâng chấm đợi mùi tiết cứ xạ màn nè ca rộp an đòi cái đây xả lành bình chất xin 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 nâng ca rộp an nâng mình mèn xa ọp bơm chmang chmai ấy chú mùi nâng bậc cô đại cua cổ rộp cua bố chia nâng tê nâng ca cổ rộp chia ca sầm đai nâu a ca bà kệ đại gia đỏ sổ phiếp tuân plun khai thân nô nâng miên sở chi vật thua đại mà nẹ cư chăm bạch miên hả bô dương mình ách nâng ọt bàn tê ca cổ rụp miên a ca bà kệ đại gia sổ phiếp tuân plun nâng gồm chìa mân nụ chô lơ bơ chô lòm khang nâng chìa mân nụ mân lọ nâng nâng sân cung ấy chân tư hay dương chọn đăng thả bộ cô ná đại dương cua bô chia cua cổ rụp nụ bộ đại thái dân của bộ chía nữa bố nâng bộ côn đại miên côn là thua cùng của miên sa là thua nâng miên ôp ca đại côn mà lời dân cư dân trâu sầm đàn ca cổ rộp ca sầm lan ca rộp an đòi tức chất smart smart nâng ta đòi bộ côn nụ vinh hai dân mấy bánh dân ai top non nâng bộ côn nâng bán bộ sả ấy cả ta nhu bộ ca đằng côn á đằng nâu ôp ca đại côn để kê thuộc phơ mà lời dân mình mang kê thuộc phơ côn mà cao sơ phẩm vốn đó bê ọt miền mùi bàn phơ mà lời dân dân khăn sọp kê nô tê xâm bạc mà nô lọ nâng mang dân tàu bật bật dân nâng tê dân trâu ỏi khơi côn đó vì sao lại kê thuộc chùa dân nâng chân hai bàn dân nực hình chẳng có mình chỉ nẹ bật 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 tốt xa ra cho mùi bật côn nô tê hai bậc cô đại dân của bố chia nâng miên tra hình bọn á cứ miên tam nâng côn ở thua đồ khu bông khu bố đại khu bông khu bố bà xa thay thay bông phốt nó cứ
nâng hà tha pra rất tận trai nâng anh bỏ bè put bè bị chế cập put bè ra giờ sao vậy chúa tha chia po chân này giờ bộc cột được cua bồ chia pro giang mấy pro bè sama sam put bỏ ông trung bò đi sốt bà cha kể lại chia cường sao mong chặt chia ra giờ chun nâng đại dương cua cổ rục bồ chia giang cai lên ri ai bần to mộc bè song đại ban bè sama tệ song đại lộ bờ tệ bát đòi bờ bay khôn ai hay ao brum nẹt đất tây ao bờ bật là o tam bần to miền bè ma hắc sát đại tăng nô khnông tu sập bờ rịa thua chia thom mà rịa chia chia sát đại bờ cọp đòi thua chặt chia bờ cô đại cua cổ rục bồ chia rục bò anna bờ chia nô ria bần to mộc cứ nẹt đại cua cổ rục chấm pua côn bờ sậy nâng cứ ở bục mặt ai miệt na bậy đa hay dân dịp ôn nâng có miền riêng chạy bóng đại là bà bà thua tăng nộng nông thân nạ chìa bà bông rộ bà côn bà sợi yên á bó nâng miệt nà bạch đà nâng chặt tục dịp bô chân dịp bà côn đại cua cổ rộp nhàng cài lên hay cừu ô bà chìa cha lô cừu nạ cừu đại bàn phá đo nâu chùm nạ đăng áo bà tùn miền đo dân cừu khní chặt tục dịp miệt nà bạch đà tì bì rộ bà dân hay chào vài nơi, rừng nhà cướp còng đài miền nơi xa là thua, sự chi vừa thua anh ở Croatia phải giao cho dương, sẽ tới dương treo cướp rụp, treo miền nơi cả ao lùm tôn trong buôn bọc cồn nu, bọc cồn tiền này cứ sợ tại bàn phải đòi nơi dịch đầy sọc, nâng trong này đằng đòi dương cướp khnì, đôi chân này đam bay chia cách top côn dương treo tay sầm đài ca cướp rụp, sờ lan nâng đáp bằng cọp ở bàn shop chuồn, hay chia phải giao trả nữa nhá, nhận nhôm bằng ôn pro say. Đã chia bà giáo này cả bố chia trong bộ bộ cô đại cua bố chia nâng có nà tiền hay Paul bà giáo có đôi chia anh đi xong từ tụt bàn ông bì ca có rút bố chia trong bộ bộ cô đại cua bố chia nâng cứ bàn anh đi xong cây lên nha tiền ơi nà, để dân bố chia mà nụ là ó tiền nà, chia đồng nà chỉ vật nâng bàn trăm trâu bố bàn có rút bố chia trong bộ bộ cô đại cua bố chia nâng hai rồi mình cùng chặt bằng nơi áp ở mông cổ, mình nuôi dưỡng mình chọn bàn thế áp ở mông cổ nâng chia sẽ đây mình là o chia phải ăn trả lại, pro tha mình nuôi dưỡng sẽ lành sọc ọp tục nè nâng lười thật sọc nâng cứ bật na chọn bàn, mình chẳng cứ cả bồ chia chấm phô bồ cổ để cua bồ chia nâng cứ bàn đầu mông cổ đó là o, pro tha cả bà dưỡng có bồ chia chấm phô mình nuôi là o hay nhưng mà nó là ổ có sẽ lành cho chất dương nào chung vinh dương tràn trong này mình có đọc đài nẹ nôm một nâu áp của môn cổ nâng có ban trên ngay ông phía dương đông mình tích bình đông mình tích dương miên tài nơi kia cất chất cho môi nâng sọc vào rồi hai chân đẹp mình vùng về xa ở đây miên chất sát là ổ chứ đạt là hai an thì xong mà hà xa là môi còn nâng cả cát lăng đòi dương bố chân đẹp bàn đăng côn nạc côn bố chia đôi bố cô để cô bố chia nâng vô nét xóm án mô tệ ni cô nà xa thụ tiên nọc nông thằng ngày ní cô nâng lực làng tệ tôn tần nâng ca ruột nâu cần lại đó là o cần lại đó xóm cua đài chia ti cua ba nâu chùm ra anh tất đôi dịch đây là o chùm ra anh tất đôi bồn ở Prasama Sampot bóng trung tra xâm đại anh tha bà đề rũ bà tế sao vì sao chạy ế tâm bán còn là một tầm mạng cả đàn ông nông ti đó xóm cua nâng cứ chia mông cô đọt đầm bà ông trung tra xâm đại nhỏ dương chết bình nít mơ nạ đợt tây tha nạ nà chia bìa chia bận đất cua thơ tam rư cua bìa bong nạ nà cua cổ rộp cua bố chia nâng nâng hai bà ông trung ao trút mơ chặt chay luôn anh tha ta trâu tăng nông nông hạt nạ khá nâng tơ ban chùm ra ơn chúng tôi cần lại ti đó xóm cua ta cần lại na tới đây chia ti đó xóm cua nhận nhôm được bàn dồn cần lại đó xóm cua xem đạp dương ru nâu ti tăng đó là o ti cần lại đó xóm cua nâu nó cứ miên lại cả nạ buồn chàng ti muối lúc ao chua tha nâng áo vá chia ti sập bài cứ asrai nô khôn phum than phum sa là o miền mộc là bò rộc xì, miền bạ để than là o, miền tức miền phleng pra cực cồn. Thì bí cứ à ha chạy tì sạp bài, cứ nghe xưa khăn ca rộc chùm này à ha bò rì phôp, đồ chìa xùm bò cửa rương, ô bò phôp bò rì phôp chạy đàm. Mùi tiết cứ bò côi chạy tì sạp bài, cứ nẹ nào chung vinh dân nâng chìa mà nụ là o, chìa nẹ pra, chìa bận đất, chìa nẹ miền sơ, miền tiên, miền côn ở thua, chạy cổ rục, cao cài nẹ đồ tây, mình miền chào đồ phê rửa bài dùm mốc. Nè, chỉ
chỉ mùi nâng bụi nạ lên ở dân tư rứa có chôn ăn thập biệt chỉ đàm. Mùi tiết cứ miên thua chỉ tì sạp bài cứ nâu chật cử sạch than sạc xa miên vọt ở ràm nghe xua nông ca riêng sốt thua bon thua tiên nâng sạp thua tì cả lại rùa nâu đồ bò dương nâng ỏi xóm sọp tàu cả lại đó là ồ chia cả ta muối ỏi chì bộp hiệp rùa nâu bàn dàng xóm rung miên sọc xoan tiệp hiệp miên phiệp vực vô chả là cho phải khlạch nâng đại chi ảo cá xâm rạp sang nông bơ là ồ con ở thua nâng đạm bay chia sẻ cả đầy sốc đó khuôn dương phóng đó krom krua xa phóng đó bà tê chiết nâng thử tiết tại tôi tự vinh bà dương rùa nâu nông tì cả lại mình xóm cua miên chào đồ phay bà dương mục chả đám cư dân khuyên ở cả thuộc bởi là ở bàn tê và bố rồi vô tay chú lúc tỏ tên khí nha cặp chạc vì đông trọng thế cứ ở mình sẽ đầy ngọt nụ lại bố hãy đưa chú nó bỏng có bỏng trung trang xong đánh thà nhưng ở dân chết chơi rơi cần lại như rồi nấu ở bàn là xóm rùm trong nói mùi tiết ca chơi rơi tì cần lại nâng tam hai phần đại bàn bình chạy một nâng cư tha tì cần lại rồi nấu nâng cư chia cắt ta đo xâm khăn đại chiên tờ rô ca đi chùm ràn chỉ cả chưa được tiêu cận lại ruột nâu trâu dùng từ tam số mặt tập hiệp này cua xa dùng tuồi nâng trâu dọc chặt tục đạ từ lơ trong lớp xem xem tiệt đôi chia bộ cô lại ruột nâu chung với những nâng chia mình là o mình sẽ đầy thay thân ô chơi cờ rộp snack snack nia từ quanh từ một nâng mình miền chùm lúa lúa to tay kia nụ tê hai chân tiêu cận lại các bài sẽ là hiến các bài tiêu vật ở ràm dùng ruột nâu hơi ban phát đàm lắng nâu sẽ đầy sọc nâu sụp hẹp một cô to tầm một tiệt bây giờ rồi nào con ông tiệt đại miền mình nu sầm bô tạ đau lên là bay cái lan phật ra cái lan và phật mình là o sen sen trao ra cam biệt biên trụ tham nhiên tham nâng dân miền tây là cả phơi là o tê và chúng ta nâng chụp tổ đời xa nẹt ở tây sen thiệt nâng ai chẳng cứ ca rồi nào con ông bật tê đào sầm cua nâng chưa mong cô đỏ đắm hay tệ tông tận nâng mong cô nu tiệt sao cứ tha tì cả lại na đại miên ca sắc xa và thua ao bồng chặt và na miên cả lại samathi nâng miên cả lại samrap nâng sắc xa ao bồng chặt dường nâng cứ tha chưa cả lại đạo sam cù chưa cả lại đạo bồ đề miên bồ tát sát na miên ca chấm ran tại đại bồn chấm ran tại đại côn chấm ran tại đại sờ nâng chưa ca bồ đề na bồ tha chỉ vật dường về mình rùa du bà mà anh tế nhận nhau bọn xa mày cả sọp ngày nâng có ở dụ chì vật nâng canh tại ở từ mà đông tích trong cơ rơi nâu tờ vây cha vây chở rìa vây phía thị vây mẹ ra nạ nâng chẳng cư miên tờ ca bông bình bôn cổ xo lưng anh chả tì bằng dân thơ tư nà nà xa xa cái đây mình thơ xa cái đây dân thơ tư nà nà lợt đồng càng cái đây mình lợt đồng càng cái đấy nâng ai ta chia sẻ đây là ổ, vì nơi ta chia sẻ đây là ổ nâng ai mình nâng ăn thói ta tam biệt nó bỏ nẹ đợt tay tê bố ná nâng người ta phơi là ổ, bàn là ổ ná nâng bởi dân kịch ấy xếng, ế ai ta bê khá có bốc bọn nâng tự tiên, bố chẳng cứ dân trao chè rùa nâu cả lãnh đã xóm cua nâng cả lãnh nà miền cao phật là ổ, phật bông bánh bông của xo châm ràn phâu chất bàn là ổ nâng cơ dân khám prang nâng tư bố ná xóm ạ nâu mô thẹn đi còn là xa thủ tiên ngày nay còn năng lực là tiện tôn tận năng sẽ đầy số đầy mong cô mùi tiệt đầy dương ruột nâu bàn sẽ cả đầy sọc bàn là o bà xa miền một miền một miền ở vệ chủ vệ là o năng miền kê cổ rộp xa xa năng bố hạ xa ca bàn thơ bôn tục miền này thà dương bàn thơ bôn tục vì muôn màu rưu mùi cơ thà dân thơ bìa lâu này tớ bàn chìa bôn cổ xo to tầm mục nâng bè xe mai xam phút bà ông trông tra xâm đại anh thà chìa mông cô đọt đọm thế nâng cư mông cô đọt đọm phía xa bà lấy thà bọc bế chạ cà tạ bó nhạc tà ê tam mén có là một tầm mạng nâng ca đại dương bàn thơ bôn tục chìa mông cô đọt đọm nâng bây giờ bàn thơ bôn bì dù nà một hơi nâng bì chiết cầm lạc môn môn rư bê môn bôn nâng bì ao bê bà chạc bôn nâng chia sẻ rầy mông cô bàn lọ bà xa dân tư hai bì môn dân mình bàn thơ chá ra dân ná dân bàn thơ bì bê nì tư dân cọp trọp bôn nâng tục chia mông cô to tầm mục tiệt bôn á nâng đôi
Cà nà bà kê đàm bùi lời thà nà rụi hơi nâu khăn thang ngay khẳng múc kê nâng bàn phòl bò rì phô nâng bàn lụa đồ bàn prạ cà chà dân tư giang nà mênh ông bơ lọ đại dân thơ tục hơi nâng chui ô bà thòm dân chui quam trò dân chui trôm trang chui lực sư tui dân ai thật kết nâng thông thật khôn cung cung miên trọp xâm bát miên sĩ đầy sốc khăn nông chì vật chạy đàm dân tư hai cam cư rồi mang oi pop sen khnhi nhận nhôm miền tây sơn nạm mũi cái bàn lợt làng thá thuở bồn bàn bón thuở bát bàn lùi ta dương vô dạng nà cái tài thành trắng bố tài thom mà chia này ông pơ là ó tài oi pop chia sọc hai ông pơ là cọ cứ tài oi pop chia tục nừng trong nách mũi ông pơ là cọ oi pop chia tục nắng dạng mạnh tìm mũi bà dương xâm lạp sạt xâm lạp chỉ vật kế cứ tha cắt non cầm nát nà nát đòi phật cam mà cọ nâng cứ ao dương ở dục lấy pro ấy pro dương xâm phu ở dục lấy đòi kề miền ca cáp miền ca xâm lạp miền ca biệt biến chỉ vật kế nhưng tới ao đại băng nở sạt nở chỉ vật độ bọt sạt nụ chẳng cứ chia cầm nát nà nát dương ba này dục lấy chừng từ nẹp prai chẳng lại lục bị cha nà đòi hết đi hai thập lục mình pro há mình xâm lạp sạt đòi tây nụ lai chúng nói tí pi cứ tha bộc cô miền rộc tràn miền rộc tràn đời xa ấy nhận nhóm đời xa biệt biên đời xa biệt biên vì đom trong thẹn nẹt đợt tây mình đòi thân nạn bắt bằng chỉ vượt tế và tay thua ở kế miền nâu sẽ đầy tốc miền nâu sẽ đầy lụm bã miền nâu cao về tình lý chỉ tốc cả là chấn bộc cô nu khát không cầm nát nà nát đời hôm nay cắm đời vì ao phó co rồi mà miền rộc tràn chư ni chư nu chư đai chư trường vân mục bộ tốc lụm ba đôi bậc ca đã nay mùi dân tư bộ chúng cá chụp cua thân lại cho ra cho ấy dân tư nâng rộp bộ đai rộp bộ chân chư chọc chạp ấy miên rộp miên nâng cứ bộ hạt sài cam biệt biển kế nâng về ỏi phòl hai chấm nốt mùi tiết cát máu cro trộp sầm bạt cát nông trộp cô nẹ cro cùng sát tu được cốt đa ra ếch chai đa sông tiên tốc lụm ba về tình yêu dân tư bộ cô nâng bộ hạ vầy bộ cầm nâng sát sáng nâng mình chè chui sẵn cua nẹ đỏ tây mình chạy ăn ở cửa mình chạy chạy tiền thì mình nâng có cùng nâng vật xoay tục bộ đi phô tục luôn ánh cứ thà mình là vậy đã bố rùa tại anh ở chạy chạy rồi lại đo nẹ đợt tấy cả khăn nông cầm nợ nà ná có miền chì vực hiệp nâng cổ lục bạ tàu gia prang prang đôi kỳ đáy và tay mình chạy tay chùm rong chùm ra anh tàu xót chạy tàu ăn thòi tàu ăn thòi tàu chúng ta ai thật xài thôn nâng tàu tiền nâng đòi hôm nay nay chỉ nẹ đã cùng nâng vật xoay chấm nói mùi tiết cứ dần nẹp miên sầm bò là cọ cát mò hơi nâng miên rụp riêng cai mau oi cười nhé bỏ mờ tàu mình cua chỉ tì bật bờ rồi mờ mờ bọc cô nu bỏ ta thuê cam ở vậy bru hôm nay đây ca cho chật khăn cùng nôm cùng cuốn tràn mùa máu thuê ở sau mong tàu pleu chật khăn cào kề tràn bọc cô nu cát cầm nợ nà ná có miên po sầm bò cai là cọ mau mình cua chỉ tì bật bờ rồi mờ mờ chừng từ hai bộ cô đại cát mau miền nừng vô xạ theo tha mình đồng con đồng cá ứng có như vậy rúm thì cứ tha miền vô miền xạ thông đồng pro sài ấy pro sài khơi kề miền bán cho chặt chân án cho chặt chân đi cho chặt pep mót pep chơi nè đợt tây mình chơi lực đồng cá nó từng vừa là ó cá nghe là ó rồi bỏ kề nụ tê khơi kề miền khơi kề bán cứ chơi tại chân án chơi tại chân đi chơi tại nâng propret tạo đòi nâng chất mân là ó chứ mùi nâng ca miên ban thả nạ bọn xạ bọn kê nu bò lò bê khuôn ai mà vĩnh ca nông cầm lạc nà ná cô chỉ nẹ nâng tuân tiếp tạo đòi dùa xạ hai mùi tiết ca nông tự cô thảo tiệp ca nông tự cô thảo tiệp nâng bước đòi ẩm nạch ấy đòi ẩm nạch thả lọp mơ nghi bần tô bần áp mân cổ rộp chùm bùa bục mà đai mân cổ rộp riêng chú bông mân cổ rộp lục cổ nạ cổ nâng chê nẹ chờ lơ bơ chờ lòng kham chân tư chê nẹ miền chì vật nâng mình chê ao nùm tốn mình chê nâng cổ rộp nẹ đợt tây chân tư cổ cạc nông trực cố tuần tiếp trực cố thảo tiệp bỏ sáy mơ nghỉ kì hai môi tiết là ngôn kháu bỏ áp áp bạch nha bỏ sáy ấy bỏ sáy chê nẹ bồ tế đều nẹ bạch bằng tô bằng áp kì bỏ khơn kê khom prang riêng khơn kê chê khơn kê đăng sọp kê nà bỏ hai môi tiết cho chật phật xa nâng cư tệ tôn tình nâng phòl bạp
ai phải bòn vén cột tùy khi mà vén chẳng tấu nó nhận nhôm nẹt đam miền là dụ vén pro mình sầm làm sát nẹt mình miền ruột pro hà sai mình biệt biển kê nẹt bò để trộm sầm bát pro hà sai trên nẹt mình cầm nang vật vàng trên nẹt miền sầm bò lõ pro mình cho chất khăn cào tràn ai nẹt miền dù xa thom đóm cư mình trên nang trên nền nẹt đất tây nẹt miền tre cột bông cổ pro mình mời nghỉ kê mình bận to bằng áp cột rộp chùm bùa bông và đá cột rộp riêng cho bóm nâng lục rưu nẹ cừu chạy đàm hai chì nẹ miền pra nhá bùa chì nẹ việc bóng cừng sổ văn miền sổ ra chạy đàm hai chì nẹ chô chạch nẹ pra nẹ chế nẹ đăng prang pra nhá riêng trạp tam nẹ pra nụ nụ cò rộm anh miền pra nhá chạy ní cư chì ông bơ lọ phòl bón nâng phòl báp với ôi tùy khía dạng nâng ông bơ lọ nâng ông bơ ạc cỏ ai ôi phòl ba chạy bón ní tay mạ đòn bò cò rộn tài dũ rì chạp bánh nọ nè để cho bao lôi plon cặp sầm lạp nè đợt tây thứ bật hà kê ban lôi cạ mo sờ bài hư ha men bộ nừng xì trái bàn tay về ban tập pe clay bàn nâng đôi tập mông đại liệt tập đòi tham pư hết nè bộ cơ tha body pop đã tóc bài em bài em bài em bài em miền ấy nhận nhau mà tham pư nừng người chơi đồ chơi đẹp tới việt thua ỏi lủng tóc lủng bát với tình nề tham mà chiết này bát nừng bón cứ viền chân bộ nè class vừa bón tới cơ thắng bón nâng vì lủng bát nè việt tóc nè bàn tay đỏ pe bón ỏi phơi bàn nâng thả bón nâng vì chỉ sọc nhàng nè hai nè đã thua dần đi vậy tập bát thả ban tập tuôn ban sẽ đầy sọc mà plet men bàn tay sẽ đầy tục kê nâng tập tuôn nâng giang đầm nằm và cái tam tuôn cái vi cái đầm cái trong cái thẹ dân tư cái chập đã cúc đã cho vạ dân tư nít cứ chỉ phơi này ẩm bự bẹp hai vị thi này ca bồng pin bồn cột sờn dân tay tay chầm ra nội bàn rươi rươi bồn á tẹt tôn từ nâng bồn cột sờn nâng dân mình chăm bài tha to tầm miền lối bàn chung mùa thả thơ bọn bàn tì lâu nâng no mà rong nhật nhô mà sẽ đáp tiệ tôn tình đứng ca thơ bọn miền đọc bà ca dân thơ ca na hơi chung rán tạ đợi bọn cổ xa l kèo thả bó nhạc kệ rà giao vật thô tiếng đọc nâu khăn nông bó nhạc kệ rà giao vật thô tiếng đọc nâng tì mùi lực ái chung mùa thả tiền nế cứ ca chạy rùm lấy ca ỏi tiền ca ỏi tiền nâng đôi chỉ dân miền nâng bà chạy buồn chia đàm và chạy buồn nâng cư tha nâng bánh đạp bát à ha hộp chọc xin nạ mừng tì nào ở sài rư có tha nâng xâm phốt xe liệp bẹ tham kai rô cái chia đàm nâng và chạy tặng buồn nâng chẳng cứ dân miên nâu và chạy tặng buồn nâng cư dân chui ô bà thom com tro chui dân cụ đo chôn kray kro nâng chứ cơ đừng ô bà phô bò rì phô rư có bò rì chạy chiêm chui dân cụ nạ chồng ngư vài tiền dùng bùa bè bị khổ sáng để bắt đầu phần một vĩnh cử bán trên nẹ miền trọc xâm bạc tràn bố cả bố chìa đòi bà sáng á bố nâng hay nâng chùm lại tì mùi nâng bởi dân miền lôi miền cạ miền rồi bò trao chùi kế của dân chùi kế đó rồi bò chân tư hay chùm lại mùi tiết bốn ca đầm bê ca đã xa xel ca đã xa xel nâng dân mạch bánh mùa thai ca bốn bộ hạ sài cư trên nẹ bàn sừng rùm cài về cha nâng chất ở bàn xòm rùm cổ rộp cha bà đề cha miên sở chi và thua trầm trừ nâng bằng co để tham bên bằng co sẽ cái đây cái đau của hai dạy đo nẹ đợt tây hai bàn đo phò là quánh cư trên nẹ miên ở vệ dù vệ cổ rộn miên rụp riêng cài xòm rùm miên bò xòm bò lọ bố trên nẹ miên sân miên ca sừng rùm tổ tam phàu cái phàu về cha nâng phàu chật nâng trên nẹ bàn phò là quánh cư tha miền rụp cài nâng lọ miền nâng mọt về cha xùm lê như dây tốc bà rù trên nẹ bàn xùng rùm lọ mình dò cái tạo biệt biển nẹ đợt tây mình dò về cha thì chạy đọt như dây bồ bà tốt xả rai cho mùi nẹ nâng đợt tây hai miền chất công đất mình kết à cơ đọc thờ lờ nẹ đợt tây phòl mà vánh cỏ bán chỉ sóc đôi kia chẳng đài chẳng ngắn áp bó nâng hai bon mùi tiết ca đồng pi ca phiêu và nia cư ca chùm ra ân đôi chơi ca nàm sạc ca thoai bằng cung chùm ra ân xa mà thi đại bắt đầu phòng lộ vĩnh cử ban trên nẹ prát miên chất ngọp rùm ngọp trên nẹ chạy đằng chá ân đôi phiêu và nia rươi rươi nức rươi rươi dân tấu bàn nhà nâng có ban ca láng bon cổ xóa nâng co chùm ra ân đôi dương ban pi cha rân nạ đô anh ích chăng tục hăng anh ách tay chạy đam nâng nực con đôi prea rươi rươi dân tấu co chia ca phiêu và nia ca chùm ra ân tật đại bon hãy bọn mùi tiết cao đồng phí áp bạch chai ở nạ prai thạc ca cổ rụp chẳng ca nạ bà dương miên chất tôn tô tư cổ rụp ao lùm tôn chùm bùa bà xong miết đa bây đa lù cừu nọ cừu cha bà thịa cha riêng chú bông đời ca cao đồ tuôi
lực đại sủng bè thay bằng cung bạc phao oai asana năng phep tôn tôn phồn cột yang cho bùa manu cột rùa cột kia từng ao đại bắt đầu phao vén cứ chân nhẹ cao không được cột bùng bùa pro asrai chân nhẹ miền bon bàn thôi hái để cá cột rùa đôi cá áp cha chân nhẹ từ đầu nhẹ đợt tây bon nút co từ lọ mà vén ở dưới bàn đầu sịt đầy sóc cát không được cột bùng bùa lo bờ sao đông đầm bọn môi tiết ca đồng pi và dìa và chạ cứ cá chui khoai khoái bầm ra cạch ca nghĩa đo nẹ đợt tay chui nẹ đợt tay để smart trăng mình chọn ban ấy một bên tê chui kê hai và khơi kê ban sóc có sợ bài trạch o rì rì nọc nồng chật hai đợt hòa bắt đầu là bên cứ ban chỉ nẹ miên bò rì và tràn miên sạch nhiệt miên miệt mật tràn và mùl mật sạch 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 lành châu chất bùa sạch ấy bùa sạch ca nè để ban thuộc bọn tục móc bùa sạch chỉ nẹ khoa khoa bấm ra cách ca nè đợt tay chui được small strong chui được small smart năng anh trong nói mùi tiết cứ bắt tay tiền ấy cứ ca chạy bồn dược bàn thuộc bồn này nà này mùi bàn ao tiền bàn đất xa xa bàn cổ rốt bàn bông bình sẽ đây là ọp xe anh xe anh bao xâm an tì vọt ở ràm tì liên bà chết đây tì liên bà bộ tì bạc ấy nà này mùi sắp tay chạy bồn cổ xa bàn bồn nô hai mà khoa khoa chạy ở rùm lệch đo nè đợt tay bọn nó có bàn đo dương vâng á nâng hay bê dương chạy bọn chạy sẽ đầy lọ đo nè đợt tấy đo bê phò bàn tự lập một vánh cứ chia tì sẽ lành bình chất nây mà nó lọ thằng lai mà nó thằng lai ta anh có rộp rộp ăn chán bù dương miên chất lọ chạy chạy rầm lấy sẽ đầy lọ ai đo nè đợt tấy nụ anh châm nói mùi tiết cứ bát ta nụ mô tờ nì bọn ca tầm bê ca trầy ó sẽ đầy lọ rộp bọn nè đợt tấy ca na bởi dân khơi kê thua là o khơi kê nâng ban bằng pinh ca oi tiên đã xa xa khơi kê sừng rùm ca sừng rùm vê cha sừng rùm chết đòi trên nẹ trê o nâu bon nâu sẽ đây là o đại kê ban thơ mình ban chân này mình ban y xa đo nẹ đợt tấy hoa tờ lọp một vánh cử ban chia bật thiên miên kê cao khla chả ơn bỏ kê trê o nâng dớn á nâng dân bồ dân chê trê o nâng sẽ đây là o đọc bỏ kê đợt bè hoa tờ lọp một vánh cứ miền nè nâu cao bằng quốc nâng kì khlop kì khlai kì sạp đồng bù miền bàn tay chìa bật thiên thông đồng dân tàu bà ná bọn mùi tiết cát mọc ẩm bì thông mà sao bà ná kì kà sạp thù ní cứ chìa bọn cung bù hột đồng ngọt đồng ná nhìn nhôm bà dân sạp kà nè nô ẩm bì bà sang miết nà bạch đà lô kru nà kru đà bê dân sạp bàn chẳng hơi đà bê phò tà lọp mà vĩnh cư chỉ nẹ chlát chỉ nẹ miên prạch nhà chạp chế chạp chăm nọc nông cạch cá đà trâu thuơ trâu bùng bình nâng anh mùi tiết cư thơm mà tê xà nà ca bình dô lô ca prap lâu ca nài nôm ca bùng riêng thô bùng riêng prap sĩ đầy là ô oi nẹ ni nẹ nô chê thuơ là ô bùng bình cạch ca nà chia cổ xoal chân tư đà bê phò tà lọp mà vĩnh cư chỉ nẹ kliêu khla chả anh thả đòi bà nhá nâng xa mạ đầy trong nói trong cơ hội tịt đọc hào tha tịch thụ trụ cảm mẹ cứ chỉ nạ miên bà nhà dô râu dô tha mai âu miên côn bạp miên bôn miên chỉ đàm nâng chỉ nạ miên nơi xa mà tịch thị chân nâng cứ sốt tay chỉ hát để nôm áo chùm ràn láng nâu bôn cụ xà chân khuôn dương nâng tay thì chân bàn ca nát ca sở lanh ca rộp an ca chui dừng cổ bì nạ đợt tầy giang nam mênh mà nụ cổ bụt tình ô khá nhìn nhôm sốt tay miên bông nông đô dương đài bởi hát được nói dân mình trâu chia diêm thơ ông bờ ná đài nâng nô mạch bạc bộ đò xích rưu phòl bà giáo nhạc đợt tay nụ lai nâng cư dân chia diêm thơ nô ông bờ ná đài là ô nâng anh ở cửa sân đọc mê ta tra bà này dân tàu bởi cực ní sắp tài chọn bàn sốc sắp tài chọn bàn là ô chân bởi khơi khó dân chui nai nôm dân tàu bởi khơi trâu dân chui lật đồng càng chui ai sẽ đầy sốc đò kê dân tàu chia ca bằng thêm sẽ đầy sọc ở khuôn anh nè đại bàn xong xong bằng bơ là ồ tương lịch tục chú mùa thà bàn phở bọn tục hay bà mê bập hiếp ông trung tra thà chia mông cô đọt đọm bố chia hẹt nay sẽ đầy sọc mần miên cam phía và rìa tiền nọc nông lột ní tiền nọc nông bạc rà lột bởi ná xông ạ nô mô tiện hì chẳng xa rộp mà vĩnh ca nà bởi dân bàn phở bọn tục chia mông cô đọt đọm dân phở bình bốn ai phải bền ní chia sẻ mong cô xâm rạp dân dân phơ bền ní to từ một tờ tiết dân nâng ban từ tuôn phơ cầm đại dân ban phơ là o nâng chân dân phía dân phơ là o tư nhật nhôm bong phơ ôn bro sợi xí đây là o miên chả hân nâng bà tay khóa tờ nẹ phơ là o tên chân vay đại khóa cư xong khăn á nhật nhôm bởi dân phơ chia mình là o ai xâm rạp khuôn ai nhưng tớ ban tên là o nâng nẹ đợt tay của bạn nâu sẽ đầy sọc nâng chân lực bà thua sẽ đầy mông côn
phần nâng và đại dương bàn sắc xa đến sốt phần nâng nâng miên chia bàn tàu bàn tòa tiết nhận nhôm nâng bàn sạch đạp tiết ná và xôm ạ nô mô tình y Thank you.